Entonces tenía problemas para el jack de audio porque el driver de Realtek no me estaba funcionando bien. Entonces los pasos fueron buscar la referencia del portátil, eso hay videos o lo que sea. O si no, solo se da la tecla Windows y escribes info y ahí ya te sale la ventana con toda la información. Entonces, en mi caso es esta. Voy a drivers, descargué audio driver Realtek y ya, pam. Y luego descargué el audio console driver, pero este no tiene o sea, no lo pude instalar bien. No sé por qué. Y luego me tocó, porque en Microsoft Store no estaba, me tocó ir a esta cochina página e instalarlo desde aquí. Y le doy aquí y ahí ya me apareció la aplicación en el Microsoft Store. Y listo. Y ahí ya, a ver, Realtek. Y de ahí ya sale la aplicación Realtek. Ya desde aquí puedes seleccionar cuál es. Si es entrada de audio, auricular o lo que sea. O entrada de línea. Control de varios micrófonos y toda la chingada. Listo.